聖書には何が書かれているでしょうか？ Aware po ba kayo or familiar kayo? Anong mga nakasulat dyan? 聖書の話は日本の話でもありません。 So, ang Biblia, hindi ito nagsulat patungkol sa Hapon またフィリピンの話でもありません。 o patungkol sa mga Pilipino. 中東のパレスチナの話です。 Marami ang mga nakatala sa Biblia patungkol sa mga Palestino, そこにあるイスラエルという国のお話です。 ang bansang Israel. かといって最近の話でもないんですね。 At sa totoo lang, hindi naman ito mga kwento na lately lang na itala. 4、5千年前から約2000年前までの昔の話です。 So, magmula pa ng maraming mga libo-libong taon, 2,000 taon, 45,000 taon pa ang nakalipas. 今の私たちと何の関係もないように感じるかもしれません。 So, para sa mga kabataan ngayon or sa mga young generations, parang hindi naman kami konektado dyan. でもこの聖書は時代を超えて多くの人に読まれています。 Subalit, pamilyar po ba tayo na ang Biblia, nakalaan ito para sa lahat ng mga henerasyon? 旧約新約両方揃ったものならなんと800言語に訳されているそうです。 So, kung aware po kayo na yung New Testament, maging yung Old Testament, actually, naitala na ang translation ng halos 800 interpretasyon. 他にも全部じゃなくてこの新約の一部だけこの書物だけっていうところまで含めるなら皆さんどれくらいの言語に訳されていると思うでしょうか？ At kung hahatiin natin halimbawa yung translation sa Old Testament, translation sa New Testament, ay napakaraming lengguwahe dito sa buong mundo ang nagpapalit-palit na ng translation. なんと4100の言語に訳されているそうです。 Aware po ba kayo na meron ng almost 4,100, humigit kumulang 4,100 na pagsalin o translation ng Biblia. そこまで言語があるのに僕はびっくりしました。 Nagulat ako, ganito para karami ang lengguwahe dito sa mundo. これほど現代でも読まれ多くの人に影響を与えている書物って他にあるでしょうか？ So, meron ba kayong ibang alam na aklat na halos libo-libo nang na-translate or meron ba kayong alam ng mga Biblia maliban sa Biblia? 信じない人にはただの本かもしれません。 Para sa mga taong walang pananampalataya, maaaring para sa kanila libro lang 'yun. でも信じる私たちにとっては私たちの人生またその生き方を大きく変える書物です。 Subalit, para sa mga taong nananampalataya, ang Biblia ay napakahalaga at napakamakapangyarihan sapagkat ito'y mga salita na nagbabago sa buhay. 私たちと直接関係しています。 Konektado tayo actually. 聖書には様々な人物が登場します。 So, maraming mga iba't ibang mga karakter ang nakatala sa Biblia. またいろんなストーリーがあります。 May mga iba't ibang istorya. でもそれは全て神の国をこの地に回復させる神の計画によってつながっています。 Ngunit lahat sila or lahat ng ito, lahat ng mga kwento, konektado sa plano ng Diyos. そしてこの聖書は全てイエス様によって成就されて実現していくとイエス様ご自身が言われています。 At hindi lamang ito basta konektado, sinasabi mismo, pinapatungkulan pa mismo ng Panginoong Jesucristo na ang Biblia, ang kabuuan niyan, ang paglalarawan diyan, pumapatungkol lahat sa Kanya at matutupad para sa Kanya. 今日も私たちは聖書の御言葉を受け取ります。 So ngayong araw na to, sama-sama muli nating tanggapin ang makapangyarihang salita ng Biblia. イエス様を通してどのように御言葉が成就しているのか。 So makita natin muli ano ba yung tinutupad or ginaganap ngayon ng Panginoong Hesus. そしてそれが私たちとどのように関係しているかを共に見ていきたいと思います。 At sama-sama nating tingnan anong connection natin ngayon. 聖書箇所はマタイの21章から共に御言葉を受け取りたいと思います。 So sama-sama nating basahin ang aklat ng Mateo. タイトルは聖書を成就されるイエス様。 Pamamagatan natin na ang kabuuan or ang nagpapaganap ng Biblia, walang iba kundi ang Panginoong Hesus. ここに書いてあるのはイエス様のエルサレム入場です。 So makikita po natin dito sa aklat ng Mateo ang simula ng pagpasok ng Panginoong Hesus sa Jerusalem. ここでイエス様はどのようなものとしてエルサレムに入っていかれ、
So, ano ang naging sitwasyon nang siya ay papasok sa Jerusalem? そこで何を行い、 Anong ginawa niya doon? 何を教えたかったのかを共に見ていきましょう。 So, sama-sama nating tingnan kung ano ang nais ituro ng Panginoong Yesus mula dito. ポイントを3つ今日は挙げて御言葉を見ていきたいと思います。 So, nais kong i-share ang tatlong punto para sa ating pag-aaral. 1つ目、平和の王として御言葉を成就しました。 Unang-una, napapangyari dito sa kwento sa Mateo, ang unang punto is, ang Panginoong Yesus ang prinsipe or hari ng kapayapaan. マタイの21章1節から6節をまず日本語で読みたいと思います。 So, basahin po natin ang Matthew chapter 21 verse 1 to 6. それから彼らはエルサレムに近づき、オリーブ山のふもとのベテパゲまで来た。その時イエスは弟子を2人使いに出して言われた。向こうの村へ行きなさい。そうするとすぐにロバがつながれていて、一緒にロバの子がいるのに気がつくでしょう。それをほどいて私のところに連れてきなさい。もし誰かが何か言ったら、主がお入り用なのですと言いなさい。そうすればすぐに渡してくれます。これは預言者を通して言われたことが成就するために起こったのである。シオンの娘に伝えなさい。見よ、あなたの王があなたのところに来られる。柔和でロバの背に乗って、それも荷物を運ぶロバの子に乗って。そこで弟子たちは行って、イエスが命じられた通りにした。 Malapit na sina Jesus sa Jerusalem. Pagdating nila sa nayon ng Bethphage na nasa bundok ng mga Olibo, pinauna ni Jesus ang dalawa sa kanyang alagad at sinabi, "Pumunta kayo sa susunod na nayon." Pagpasok niyo roon, makikita ninyo ang isang asno na nakatali kasama ang anak nito. Kalagan ninyo ang mga ito at dalhin dito sa akin. Kapag may sumita sa inyo, sabihin ninyo kailangan ng Panginoon at hahayaan na niya kayo. Nangyari ito para matupad ang sinabi ng propeta. Sabihin ninyo sa mga taga-Zion, makinig kayo, paparating na ang inyong hari. Mapagpakumbaba siya at darating na nakasakay sa asno, sa isang bisirong asno. Lumakad nga ang mga alagad at ginawa ang iniutos ni Jesus. イエス様たちはエルサレム付近まで来ていました。 So, ang Panginoong Jesus kasama ang kanyang mga disipulo, malapit na sa Jerusalem. そして弟子2人を隣の村に使わし、ロバをもらってきなさいと言われました。 At dalawa sa mga disipulo niya ang inutusan niya para kunin yung asno at kasama ang bisirong asno nito. この御言葉を読んで普通にこう書かれてるんですけど、 O ngayong binabasa natin, parang normal lang itong usapan na ito, no? いきなり知らない人がロバをくれと言われたら皆さんどう思いますか？ Pero kung halimbawa, tayo, nasa kalagayan tayong ganyan, bigla ngayong may lalapit sa iyo, sasabihin sa iyo, akin na yung iyong bisiro. なんかペットを飼っている人がいるとします。 Halimbawa, yung pet na alaga mo, いきなり知らない人が来ました。 bigla ngayon lalapit sa iyo yung taong hindi mo nga kakilala. その犬をください。 Sasabihin sa iyo, uy, akin na lang yung aso mo. その猫をください。 Akin na lang yung pusa mo. 皆さんどう思うでしょうか？ Pag kayo yun, ibibigay nyo? びっくりすると思います。 Alagay, kung magugulat kayo, walang kaano-ano, bigla hihingin sa iyo alaga mo. でも聖書に書いてあるのは、主がお入り用なのですという言葉を聞いてそのロバを引き渡したというこの事実が書いてあります。 Pero katulad ng binasa natin, di po ba, na nung inutusan ng Panginoon Jesus ang dalawang disipulo niya, walang umalma doon sa hinihinging asno, ibinigay. イエス様はエルサレムにロバを引き取ってエルサレムに入っていきました。 So, pumasok ang Panginoong Jesus na nakasakay sa bisirong asno. すると多くの者が9節でイエス様のことをダビデの子と言います。 At makikita po natin sa verse 9, marami ang may galak na sumisigaw na anak ni David. このダビデの子にはイスラエルを解放するメシアまた王としての意味があります。 Sa totoo lang itong word na anak ni David, may katumbas itong kahulugan na Mesias. ゼカリヤ書にこのような言葉が書いてあります。 Nakasulat po sa aklat ng Zacarias. ゼカリヤの9章9節を読みたいと思います。旧約 Tingnan 聖 po 書です。 natin sa Zacarias chapter 9 verse 9 sa Old Testament po ito. シオンの娘よ、大いに喜べ。エルサレムの娘よ、喜び叫べ。見よ、あなたの王があなたのところに来られる。この方は正しい方で救いを賜り、柔和でロバに乗られる。それもメロバの子の転ばに。
Magalak kayo, kayong mga mamamayan ng Zion. Sumigaw kayo sa tuwa, kayong nasa Jerusalem. Sapagkat ang inyong hari ay darating na. Matuwid siya at matagumpay. Mapagpakumbaba siya at darating na nakasakay sa bisirong asno. 皆さん、王というとどんな王様をイメージするでしょうか？ Okay, tanungin ko po kayo. Pag sinabing hari, ano ang imagination ninyo? Pag hari ang parating. 旧約聖書に出てくる王様をイメージすると、 Imagine po natin yung mga hari sa Old Testament. Nakabasa na ba kayo or nakakita na ba kayo? 戦いの先頭に立って、 So, ang imagination po natin sa hari is siya yung nasa sentro ng kanyang mga hukbo para makipaglaban. 剣を持って、 Merong matalas na espada. また鎧を着て、 Meron siyang full armor. No? 力強い戦いの王という王様をイメージすると思います。 At palagay ko mas marami sa atin ang makaka-imagine na ang hari matibay, matatag, matapang, matipuno. でもイエス様は戦いの王としてエルサレムに入ったわけではありません。 Pero ngayon, nakikita natin ngayon si Jesus, pumasok siya sa Jerusalem, parang hindi hari yung kanyang aura. イエス様は平和の王としてエルサレムに入っていきました。 Nabasa natin ngayon na si Jesus pumasok sa Jerusalem na hari ng kapayapaan. ロバとはどういう動物でしょうか？ Okay, tanong ulit to. Ano po para sa inyo yung bisirong asno or donkey? Imagine po niyo, ano ba to? 当時ロバは戦いとは無縁の平和の象徴でした。 Sa totoo lamang po, ang donkey, ang image niyan is peace. Hindi ito panglaban, pangkapayapaan na hayop. やっぱり戦いといえば馬をイメージすると思います。 So, ang nakikipaglaban, ang kabayo, kasi ito yung malakas at mabilis. 皆さん想像してみてください。 Imagine po ninyo, kabayo at donkey or bisiro. もし戦いの先頭を行く王様が O, papunta kayo yung hari. O, hari ha, nakasakay. ロバに乗ってるとします。 Eh kung yung hari mo nakasakay sa donkey, Loba. makikipaglaban ka. ロバは足が遅いんです。 Eh ang donkey, ang bagal-bagal ng paa niyan. Hindi yan mabilis. 王様が後ろの民に向かっていきます。言います。 Oh, tapos sasabihin ngayon ng hari mo, matipuno, nakasakay sa donkey, titingin siya sa iyo. 突撃と言います。 Laban! というと3秒後には多分抜かれていきますね。他の馬に。 Alagay ko, mauna na yung mga ibang sundalo kaysa sa hari kasi bagal ng donkey niya eh. 戦いの動物じゃないですね。 Hindi pang laban ng donkey. でもそのロバに乗っているのがイエス様です。 Pero, nakasulat ngayon dito, ang Panginoong Yesus nakasakay sa bisirong asno. イエス様は戦いの王ではありません。 Hindi siya dumating nung panahon na yan bilang hari ng pakikipaglaban. この旧約のこのゼカリアに書いてあるあなたの王とはイエス様のことです。 So, yung nabasa natin sa aklat ng Zacarias, yung mapagpakumbaba siya at darating na nakasakay sa bisirong asno, pinapatungkulan niyan si Jesus. イエス様は戦いによってでもなく武力でもなく Hindi dumating nung panahon na yan si Jesus para makipaglaban, para magdala ng away, hindi. 神の権威でイスラエルまた世界を治められそこに平和をもたらすお方です。 Ang pagdating ng Panginoong Yesus nung panahon na yan, dinala niya ang otoridad ng kapayapaan mula sa Diyos. ご自分がどんなお方かを示すためにロバに乗られました。 Ipinakilala niya ang kanyang pagkatao sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kababaan ng loob sa pagsakay niya sa asno. たまたまそこにいて乗り心地良さそうだなって思って乗ったわけじゃありません。 Hindi ito yung, ay may asno, ay parang masarap sakyan ng asno, dyan na lang ako sasakay. Hindi ito yung damdamin ni Jesus nung sumakay siya ng asno ha. イエス様はこの地上で生きている間にこの神の権威を通して神の国を行くところで表していきました。 Makikita po natin sa bawat lugar na puntahan ng Panginoong Yesus, sa bawat sitwasyon na nakalagay niya, makikita natin doon ang otoridad na bit-bit niya bilang siya na Diyos. 皆さん、神の国とは一体どういうところでしょうか？ Katanungan po muli ito,
Pag sinabi na naman, kaharian ng Diyos, para sa inyo, ano ba ito, kaharian ng Diyos? 神の国とは神のご支配です。 Ang kaharian ng Diyos, andyan yung presensya mismo ng Diyos. だから神の支配って一体何でしょうか？ So ano ba yung presensya ng Diyos? Ano yung otoridad dyan sa presensya ng Diyos? 私たちが神の権威を認め、王であるイエス様の言葉に従うときに神の支配がそこにあります。 So ito po ang katotohanan. Kapag tayo po ay sumusunod sa kalooban, kautusan at salita ng Diyos, nandiyan ang presensya at otoridad ng Diyos. イエス様は多くの奇跡を行いました。 Ang Panginoong Hesus, nung nandirito siya, napakaraming mga milagro ang ginawa niya. またそれ以上にイエス様の教え、また例え話の中でたくさんの神の国を表していきました。 Marami ang nakatala na dahil sa pagdating ng Panginoong Hesus, maging yung mga ginawa niya, makikita na dumating ang kaharian ng Diyos kay Jesus nung siya ay dumating dito sa mundo. 私たちは注意しないといけません。 So ngayon, ito ang dapat nating ingatan sa ating mga sarili. イエス様の奇跡というのはすごくインパクトがあります。 Okay, napakalaki ng impact, kumbaga yung dating ng mga milagrong ginawa ng Panginoong Hesus. もしイエス様の教え以上にイエス様のなさった奇跡だけに目を向けていくのなら、私たちはこの印を求めてしまいます。 So, ano po ang dapat nating ingatan? Kung ang hahangarin lang natin yung mga ginawang mga miracles ng Panginoong Hesus, kung ang focus natin yung mga gawa ng Panginoong Hesus, manilihis yung paningin natin kay Jesus. So, mag-ingat tayo na hindi lang yung mga miracles ang titingnan natin, kundi ang titingnan natin si Jesus mismo. もしそのような信仰なら、私たち主が助けてくださらなかった時にすぐ折れてしまいます。 Kasi, in danger tayo na kapag miracles lang yung hinahangad natin, kapag may mga sitwasyon sa buhay natin at hindi natin naranasan yung miracles, madali tayong maliligaw. それでも主を信頼し、主に従うことができるかどうかが求められます。 So, mapupunta tayo sa sitwasyon na magtitiwala pa rin ba tayo sa Diyos kahit na nakikita natin or nararanasan yung miracles o hindi? Kung puro miracles lang ang titignan natin. でも私たちがイエス様の言葉に従って生きていくのなら、 Pero kung ang pinangahawakan natin ay ang salita ng Diyos, 神の支配があります。 sasakupin tayo ng otoridad ng Diyos. そして神の支配があるのなら、神の国の祝福である御霊の実が結ばれていきます。 At kung nasa loob tayo ng otoridad, ng presensya ng Diyos, mararanasan natin ang mga bunga ng banal na Espiritu. 皆さんが行く場所に愛があふれます。 Bawat lugar na pupuntahan mo, kung ikaw ay nasa loob ng otoridad ng Diyos, may pag-ibig kang bitbit. 喜びがあふれます。 May kagalakan kang bitbit. 平安があふれます。 May kapayapaan kang bitbit. そしてそこに主の平和があります。 At dahil nasa iyo ang presensya ng Diyos, may kapayapaan kang maibibigay. つまりその御霊の実、愛、喜び、平安があるところに神の国があるんです。 So, diyan natin makikita kung nasaan yung kaharian ng Diyos, kung saan mayroong otoridad at presensya ng Diyos, pag may pag-ibig, pag may kapayapaan, kapag may kagalakan ka. 聖書には神様の計画があって、そのために多くの約束、また契約が書いてあります。 Sa Biblia, napakarami ang mababasa natin patungkol sa kalooban ng Diyos, plano ng Diyos. すべてイエス様によって成就されていきます。 At huwag nating kalimutan na ang mga pangako na yan, plano ng Diyos, mapapapangyari sa pamamagitan lamang ng Panginoong Hesus. 私たちは神様がどれだけ忠実なお方かを知ることができます。 Ang pwede lang nating maranasan is ma-experience natin kung gaano katapat ang Diyos sa kanyang salita. だからこそ主を信頼して主に喜んで従うことができます。 Kaya nga, kinakailangan nating sumunod sa salita ng Diyos para ngayon maranasan natin. これは大きな恵みであって大きな励ましです。 Napakalaking encouragement at napakalaking grasya habag ng Diyos ang matanggap natin ng kanyang salita. 2つ目のポイントを見ていきましょう。 So, pangalawang point po na nais kong i-share. 宮清めによって御言葉を成就。 Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, nalilinis ang templo ng Diyos. 少し飛んでマタイの21章12節から13節を見ていきたいと思います。 So, tingnan po natin, talon lamang po tayo sa verse 12 and 13 ng Mateo chapter 21.
それからイエスは宮に入って宮の中で売り買いする者たちを皆追い出し、両替人の代や鳩を売る者たちの腰掛けを倒された。そして彼らに言われた。私の家は祈りの家と呼ばれる。それなのにあなた方はそれを強盗の巣にしている。 Pumasok si Jesus sa patio ng templo at tinaboy niya ang mga nagtitinda at namimili roon. Itinaob niya ang mga mesa ng mga nagpapalit ng pera at ang mga upuan ng mga nagtitinda ng mga kalapati. Sinabi niya sa kanila, sinasabi ng Diyos sa kasulatan, ang aking bahay ay tatawaging bahay panalangin, ngunit ginawa ninyong pugad ng mga tulisan. イエス様は平和の王としてエルサレムに入り、 Okay, imaginein po natin kanina, ang Panginoong Hesus, nire-represent niya ang kapayapaan bilang siya yung hari ng kapayapaan. そして宮の中に入られました。 Tapos ngayon, pumasok siya sa templo. でもそこが商売の場になっていることにイエス様はすごく怒られました。 Pero makikita natin dito, pagpasok ng Panginoong Hesus, may nag-trigger ng galit sa kanya. 両替人の代や鳩を売る者たちの腰掛けを倒されました。 Na halos tinaob niya ang mga lamesa ng mga nagtitinda doon sa templo. イエス様は平和の王ですよね。 Di ba prinsipe siya ng kapayapaan? Ba't din nagtataob siya ng lamesa? 皆さんに聞きたいことがあります。 Tatanungin ko po kayo. 自分の家族や友人にこの台をひっくり返すほどバーンと怒ったことあるでしょうか？ Okay, katanungan po ito. Sa inyong mga kanya-kanyang tahanan or pamilya, naka-experience na ba kayo? Sino ang nagkapagtaob na ng lamesa sa inyong bahay or pamilya? Naranasan nyo na? Taas ang kamay. Dami oh. 手を挙げてと言われてもちょっと挙げにくいです。 Okay, parang dito lang ako sa baba. もしかしたら自分の家族に起こることはあるかもしれません。 Okay, maaaring may mga pamilya na nakaranas na or makakaranas pa. でも全く知らない他人に、赤の他人にガッと起こることはできるでしょうか？ Pero ang katanungan dito, first time mong pupunta doon, first time mong maienkwentro, tinawag po na yung lamesa, ano yun? 日本人はちょっと難しいかもしれないですね。 Okay, maaaring para sa mga Japanese, napakahirap gawin yan, no? フィリピン人はどちらかというと、感情を本当に出す方が多いので、あんまり聞かないでしょうか。 Sige nung iko. Sige nung bangin ko. Okay, maaaring sa mga Japanese, mahirap yung bigla ka nalang nagalit sa hindi mo kakilala, tinaob ng lamesa. Pero sa ating mga Pilipino, parang palagi tayong galit, laging ready magtaob ng lamesa. Hindi po ba? Relate? まあ、僕の家では台はひっくり返りませんでしたね。 Sa bahay namin, hindi pa naman nakaranas ako na naitaob ng pamilya ko yung lamesa namin. でもハンガーとか孫の手が飛んできました。 Pero nakaranas ako ng hanger na pamalo, sinturon na pamalo, at saka kahoy na pamalo. Papanday pamalo, di ba? Hanger na lumilipad. 聖書に戻りたいと思います。 Okay, balik tayo sa Biblia, baka saan tayo mapunta. 皆さん、台をひっくり返すほど怒る時って一体どんな時でしょうか？ Okay, katanungan po ito. Kailan nangyayari na binaliktad yung lamesa dahil sa sobrang galit? 自分の本当に大切にしているものが汚された時ではないでしょうか？ Alam niyo po, yung sobrang galit na yon, ito nangyayari kapag talaga namang naranasan mo na dinumihan ng gusto yung pinapahalagahan mo at yung napaka-importanteng bagay sa iyo. Kumbaga binasak or nadumihan. だからイエス様が本当に大切にしていたものは何だったでしょうか？ So ngayon, dito sa binabasa natin, ano ang pinapahalagahan ng Panginoong Hesus dito? それは主の宮でした。 Templo ng Diyos. だからこそイエス様はこの神聖なこの聖なる宮が汚されていることに対してすごく怒られました。 Kaya nga, sobrang galit niya nung pagdating niya, kitang-kita niyang dinudumihan on the spot yung templo na pinapahalagahan niya. イエス様はすぐに商人を宮から追い出されました。 Anong ginawa ng Panginoong Hesus? Pinaalis niya yung mga tindero-tindera. この商人を神殿から追い出すということはまた御言葉の成就です。 So yung pagpapaalis ng Panginoong Hesus doon sa mga nagdumi sa templo sa templo, propesiya din yan. Katuparan din ng salita ng Diyos. この主の宮である神殿とは何をする場所でしょうか？
Ano po ba ang ginagawa sa templo ng Diyos? 礼拝する場所です。 Supposed to be. Ang templo ng Diyos, lugar yan ng pananambahan. しかもこの商売されていたこの場所は異邦人にとって唯一の礼拝の場所である異邦人の庭という場所でした。 Nung panahon na ito, sa totoo lang, karamihan sa mga nagtitinda dyan, mga hentil, parang ginawa nilang garden nila, lugar nila, yung templo, inari ng mga hentil, ang templo na parang palengke. 神の民であるユダヤ人が異邦人の礼拝の場所を奪っていました。 Ang nangyari nung panahon na yan, ang mga hentil, inagawan nila ang mga Hudyo ng pananambahan. それは神を冒涜しているのと同じです。 Ang nire-represent nun, pagpapawalang halaga sa Diyos. 当然そんな場所に平安もまた平和もあるはずがありません。 At sigurado, noong mga panahon na yan, walang katahimikan, walang kapayapaan dyan. イエス様はこれ何をされたでしょうか。 Anong ginawa ng Panginoong Isus pagdating niya? イエス様は平和のものとして商人を追い払いました。 Siya, na hari ng kapayapaan, pinalayas niya ang mga nagtitinda doon sa templo. そしてそこに平和をもたらされました。 At sa pagpapalayas niya, ibinalik niya ang kapayapaan sa templo. すごく平和の王として入ったのにこう台をひっくり返すっていうこの矛盾に感じるかもしれません。 Maaring iisipin, ay, ganun pala ang Panginoong Isus. Hari siya, prinsipe ng kapayapaan, tapos nung nagalit, binaliktad yung lamesa, tapos babalik yung kapayapaan. Ano yun? Parang pabago-bago, maaring yun ang isipin natin. でもこれは今見ると矛盾したことではありません。 Pero makikita natin na hindi ito walang kabuluhan. Mayroong malalim na ibig sabihin ito. もう一歩踏み込んで考えたいと思います。 So ngayon, dito sa pinag-aaralan natin, isipin pa natin ang isang sitwasyon. イエス様はこの宮清めで何を教えたかったのでしょうか。 Ano ang gustong ituro ng Panginoong Isus patungkol sa templo na binabanggit dito? これがポイントの3つ目です。 Pangatlong point po. 宮清めが表していること、それは私たち自身が聖霊の宮ということです。 Okay, ang point na pangatlo na nais kong i-share is yung ginawang paglilinis sa templo. Ang nire-represent nito ang tayo ng mga tao na pinananahanan ng banal na espiritu. イエス様を信じる私たちも聖霊様が住まわれる宮であると聖書は言います。 Anong ibig sabihin nito? Kapag tinanggap mo na ang Panginoong Yesus, kapag nanampalataya ka sa Panginoong Yesus, binibigay niya sa iyo ang banal na espiritu. Dumarating ang banal na espiritu. これ第一コリントの6章19節から20節を開きたいと思います。 Buksan natin ang aklat ng unang Korinto sa chapter 6 verse 19 to 20. 読みます。あなた方の体はあなた方のうちに住まわれる神から受けた聖霊の宮であり、あなた方はもはや自分自身のものではないことを知らないのですか。あなた方は代価を払って買い取られたのです。ですから自分の体を持って神の栄光を表しなさい。 Hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng banal na espiritong nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kung ganoon, ang katawan ninyo ay hindi sa inyo kundi sa Diyos. Dahil tinubos niya ng napakalaking halaga. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Diyos gamit ang inyong katawan. 私たちも聖霊が住まう主の宮です。 Bawat isa sa atin, tinatahanan ng banal na espiritu. マタイの福音書でイエス様が言われたように祈りの家とならなければなりません。 Katulad nga ng nabasa natin sa aklat ng Mateo, ang sabi ng Panginoong Isus, ang tahanan ko ay lugarin ng panalanginan. どの時も主を礼拝するものでないといけません。 Anong ibig sabihin nito? Supposed to be, dapat ikaw na pinananahanan ng banal na espiritu, lagi kang sumasamba sa Diyos. 私たちが祈りの家となっていく、そう願っていくのなら必ず聖霊様が助けてくださいます。 So kung tayo, araw-araw, palagi, nananalangin, hinihingi natin ang presensya ng Diyos, bumababa sa atin ang presensya ng banal na espiritu. この宮清めは2000年前の話です。 Itong paglilinis na ginawa ng Panginoong Isus sa templo, 2,000 more years ago pa ito. でもイエス様を信じる私たちには今も深く関係していることです。 Pero ngayon, sa ating panahon, sa henerasyong ito, bawat isa sa atin, konektado po ang bawat isa sa atin dito. 私たちの心にある聖霊の宮にもし他のものがあるのなら宮清めが必要かもしれません。 Halimbawa po, ngayon, bawat isa sa atin ngayon, mag-search ng ating mga puso. Mayroon bang ibang bagay
na nananahan sa puso mo maliban sa banal na spirito ngayon? Dapat hugasan natin yan at linisin natin. 第一コリントの20節にも書いてあるのです。 Katulad na nakasulat sa verse 20, 神様は私たちを通して神の栄光を表そうとしています。 ang kalwalhatian ng Diyos dapat makita na sa ating mga katawan. でも私たち思いますよ。 Pero tayo, bawat isa sa atin, naiisip natin, hindi po ba? こんな私が、 Sa katulad ko. こんなに小さな私が Sa katulad ko, 何もできないですよ。 wala akong kakayahan. でも私たちを通して神の栄光を表すのは私たちじゃありません。 Pero, sinabi ba ng Diyos na dahil sa kakayahan mo, kaya ka makikita ang kalwalhatian ng Diyos? Hindi. Wala tayong kakayahang maglabas ng kalwalhatian ng Diyos. 神様がその主の栄光を表してくださいます。 Ang makakapagpakita lamang ng kalwalhatian ng Diyos, ang Diyos mismo sa pamamagitan ng presensya niya sa atin. 私たちのこの弱さを通して主の栄光を表されます。 Sa pamamagitan ng mga kahinaan natin. 聖書は神様の御言葉が書かれてある書物です。 Ang Biblia, nakasulat dyan kung ano ang mga inuutos ng Diyos sa atin. イエス様の話だけでなく他の場所にもただのストーリーに見えてもそこには神様の計画また神様の御心が隠れています。 Makikita natin na nakasulat sa Biblia ang patungkol sa Panginoong Hesus. Ano ang nais ng Diyos na way ng pamumuhay natin? Nakasulat. Ano ang mga plano ng Diyos na nais niyang gawin? Nakasulat sa Biblia. そして全てがつながっています。 At konektado po lahat ng ito. 先週のペンテコステ礼拝でも語られたメッセージがあります。 Katulad po ng na pinag-aralan natin last week patungkol sa Pentecoste service. ユダヤ人の祭りであるこの50節に隠された神様の御心が語られました。 Napag-aralan natin last week yung nakatagong sikreto mula doon sa Pentecoste. 聖霊を求めることが主の御心だということを学んだと思います。 Napag-aralan natin ang kalooban ng Diyos na maghintay tayo at tanggapin natin ang ipinangakong banal na Espiritu ng Diyos. 一見私たちと関係がなさそうに見えるんですね。 Maaaring para sa atin, konektado ba ako dyan? でも神様の計画によって私たちともつながっています。 Konektado po tayo dahil kalooban ng Diyos at plano niya ito sa atin. 神様は約束に忠実なお方です。 Tapat ang Diyos sa atin. Tapat siya na makapangyarihan na tinutupad ang kanyang pangako. なら私たちは期待するだけでいいんでしょうか。 So ngayon tayo, mag-i-expect lang ba tayo? Wala tayong gagawin? 信じるだけでいいんでしょうか。 Mananampalataya lang ba tayo? 私たちは信じるから従うんです。 Kaya makakasunod ka dahil nananampalataya ka. 主に従うから主を信じるんです。 Nananampalataya ka, kaya ka makakasunod. 御言葉を聞いて、 So paano ka makakasunod? Pakinggan mo yung sinasabi ng Diyos, salita ng Diyos. 御言葉を信じて、 Tanggapin mo at panampalatayahan mo. そして御言葉に従う。 At ipamuhay mo. この3ステップが私たちの必要です。 Ito kailangan natin sa buhay natin itong tatlong step na ito. そして従うときに主が必ず助けてくださいます。 So kung itong mga step na ito pinapamuhay natin, ginagawa natin, tutulungan tayo ng Diyos. そして聖霊様がその主の栄光を表してくださいます。 At sa pamamagitan niyan, makikita ang kalwalhatian ng Diyos sa pamamagitan ng presensya ng banal na Espiritu. まとめに入りたいと思います。 So, iko-closing lang po natin. 私たちの人生とこの聖書はつながっています。 Tayo, ang buhay natin at ang Biblia, konektado po. どんな時もこの自覚が私たちには必要です。 Dapat aware tayo. Yung identity natin, palagi aware tayo kung ano tayo sa harapan ng Diyos. そしてイエス様はこの御言葉を通して私たちに関わろうとしてくださいます。 At ang Panginoong Yesus, gusto niyang makakonekta, gusto niyang makapasok sa buhay natin sa pamamagitan ng kanyang salita. でも知らず知らずのうちに御言葉を拒絶してしまいます。 Kaya lang po ang nangyayari, niririnig